Okey, untuk membuat laksa Johor, saya gunakan 12 ekor ikan kembung yang telah pun direbus dengan air asam jawa. Saya gunakan 1 kepal asam jawa. Kita teruskan, kita tengokkan apa barang yang kita perlukan. Okay, dekat sini saya ada 1 mangkuk cili kering yang telah pun direbus dan dipotong. Kemudian kita ada bawang besar, saya gunakan 8 biji, lebih kurang 8 biji ya. Okey, kemudian kita ada halia, 3 inci halia dan 1 inci lengkuas. Serai kita akan potong-potong macam ni untuk kita blend nanti ya. Udang kering dan 2 inci belacan. Udang kering saya guna dalam 3 sudu besar atau 4 sudu besar. Dan di sini saya ada ikan kembung ya. Kita cuma ambil isi saja. Jadi kepala kita akan kisarkan kepala ikan nanti ya. Untuk kita buatkan stok. Kita juga perlukan kerisik kelapa ataupun coconut paste ya untuk laksa Johor. Okey, kat sini saya telah pun mengisarkan bahan kita tadi. Cili kering, bawang merah, serai halia, lengkuas, udang kering dan juga belacan ya. Dah dikisar halus. Kemudian isi ikan tadi pun telah dikisar halus. Okey, dekat sini kita juga perlukan rempah kari. Rempah kari saya gunakan 6 camca besar dicampurkan dengan sedikit air untuk kita tumis. Di sini saya gunakan santan yang 1 kilo. Tapi kita akan tengok ya. Bila kita masak kita akan tengok berapa banyak kepekatan yang kita perlukan. Okey, di sini juga tadi saya dah pun kisar kepala ikan yang telah kita rebus tadi bersama dengan air rebusan ya. Okey, yang air rebusan tadi saya blender ikan menggunakan air rebusan tadi. Jadi taklah terbuang ya. Okey, mula-mula kita panaskan minyak untuk kita tumis bahan-bahan untuk laksa Johor. Inilah kita masukkan bahan tumisan. Jadi kita akan tumiskan sehingga bahan kita masak. Okey, apabila kita punya rempah dah pun, rempah tumisan kita dah pun naik minyak, kita masukkan rempah kari ya. Masak lagi sehingga rempah betul-betul masak ya. Okey, setelah rempah kita masak, bolehlah kita masukkan air kepada ikan yang telah pun saya kisarkan. Kemudian kita masukkan isi ikan. Yang telah kita kisarkan juga tadi ya. Masukkan semua. Okey, kemudian bolehlah kita masukkan kerisik atau coconut paste. Kat sini saya gunakan 1 paket ya. Tengok pekat ya. Untuk buat laksa Johor, pastikan masa kita blend atau masa kita kisar bahan-bahan rempah tu, kita kisar sampai halus ya. Barulah dapat kuah yang sedap. Okey, kemudian baru kita masukkan santan
Kat sini saya gunakan setengah kilo je. Setengah kilo daripada 1 kilo santan tadi, saya gunakan separuh saja. Mesti banyak santan, mesti pekat. Okey, kalau ada asam keping, anda pun boleh letak asam keping 1 atau 2 keping. Tapi saya dah gunakan asam jawa. Saya tak gunakan asam keping lagi ya. Okey, biasanya saya akan masak kuah ni agak lama sikit. Sebab dia akan bertahan lama ya. Dan kuah laksa Johor juga boleh kita simpan di dalam freezer ataupun tempat yang beku. Dan boleh bertahan selama 6 bulan Tinggalkan api yang kecil dan biar dia merenih dulu sehingga mendidih. Dan barulah kita angkat Di sini kita akan gunakan daun kesum sebagai ulaman kita. Timun kita potong macam ni Kita ambil isi dia dan buangkan dalam dia, dan kita akan hiris nipis-nipis macam tu untuk ulam. Okey, kita ada bunga kantan dan limau kasturi. Okey, di sini kita ada spaghetti untuk kita rebus. Kebiasaannya laksa Johor dimakan dengan tauge juga juga sambal belacan. Tapi kat sini saya tak ada tauge musim PKP ni. Faham je lah Okey, kita gunakan apa yang ada saja. Okey, bolehlah kita potongkan bahan-bahan ulaman dan dimakan bersama dengan laksa Johor. Okey, untuk merebus kita punya spaghetti, kita rebuskan air dalam periuk dan kita campurkan sedikit minyak supaya spaghetti kita bila nak masak nanti dia tak akan melekat. Okey, kemudian bolehlah kita masukkan spaghetti kita dan kita rebus sehingga masak. Kemudian kita tutuskan. Okey, ulam-ulaman kita telah pun siap. Kita telah potong-potongkan timun, bunga kantan, daun kesum dan juga limau. Dan kepada yang suka boleh letak bawang juga Bawang dihiris nipis dan boleh dimakan bersama ulam-ulam ni Okey, laksa Johor kita dah pun siap. Segala ramuan semua dah ada Kita ada kuah, ulam-ulaman, bawang, daun kesum, timun, bunga kantan. Bolehlah dihidangkan